Siemaneczko, cześć wszystkim. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Manor Lords. W tym odcinku chciałbym się skupić w dużej mierze na rozwoju naszej nowej osady, z naszej kolonii górniczej. Chciałbym ją doprowadzić do takiego stanu, żeby już wydobywać sobie te kamienie, przewozić do naszej wioski w Żywcu i też żywiec nieco ulepszyć, spróbować już zautomatyzować w pełni nasze pola uprawne, które tutaj widać w oddali. Zobaczymy sobie, co słychać w dwóch pozostałych miastach. Natomiast głównie na tych dwóch najnowszych chciałbym się skupić w tym odcinku. Korzystając z okazji, zapraszam Was do zostawienia subskrypcji. Odnośnik macie teraz w górnym prawym rogu. Także kto nie zasubskrybował, zapraszam. Będą ciekawe treści na kanale. Także serdecznie Was zapraszam. Przy okazji oczywiście łapeczki w górę, komentarze są zawsze mile widziane. Dobra, zaczynajmy w takim razie tutaj naszą pracę dotyczącą właśnie tego złoża kamienia. Zobaczmy, czy mamy tutaj już wystarczająco. Tak, kłód mamy już sporo, więc tak naprawdę możemy jedną rodzinkę stąd usunąć. Możemy sobie przyspieszyć czas. Potrzebujemy do tego celu tartak. W międzyczasie rozwiniemy sobie nasze parcele mieszkalne, przygotowując już na przybycie kolejnych rodzin. Widzę, że mamy głodne rodzinki, to nic się nie dzieje. Dwie rodzinki od razu na chatę rybaka. Inaczej, może jedną na rybaka, a jedną na myśliwych. Zróżnicujemy sobie jedzenie, tym samym podniesiemy sobie nieco aprobatę. Wtedy też przybędą do nas nowi mieszkańcy. I ja tej osady tutaj tej, jak to nazwałem, kolonii, nie chcę też zbyt mocno rozwijać. To ma być po prostu tylko i wyłącznie dostawca tutaj kamienia czy innych dóbr do pozostałych wiosek. Dobra, mamy tak, tartak nam się tutaj buduje, rozbudujemy sobie te trzy domy. Także na razie sobie zostawmy w spokoju ten region. Jeszcze sobie tylko zobaczę, ile będę potrzebował do wybudowania naszego kamieniołomu. 4 deski. Dobra, to akurat się zrobi. Wrzucimy sobie tam jedną rodzinkę, wycofamy sobie z obozu i zaczniemy sobie działać. Tutaj te zapasy jedzenia powinny zacząć nam rosnąć. Musimy jeszcze zadbać o opał. To też będzie dosyć kluczowe. Zrobimy sobie to może po tej stronie, bo tu widzę przy tej rzece jest sporo takich lasów. Od razu sobie wklikamy, niech się to już też zacznie gdzieś tam budować. Na zimę sobie przygotujemy zapas. Dobra. Tu i myślę, że odbijemy sobie wtedy tak, coś takiego. Dobra. Tutaj nam dojdzie chata drwala. Ok. To na ten moment zostawiam Was. Rozbudujcie się tak jak widać. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja w Żywcu. No tutaj aprobata już piękna, 84%. Zapasów jedzenia na 3 miesiące, więc na razie jestem spokojny, aczkolwiek są 3 rodzinki w chacie rybaka, to jest w porządku. Myśliwy nam się przenosił, myśliwego mamy tutaj, więc sobie dorzućmy 2 tutaj. Do naszej odkrywki też 2 wrzucę. Chciałbym wydobyć już to do końca i po prostu usunąć, zamknąć ten temat, wybudować tutaj hacjenty. Mamy parcelę mieszkalną i tutaj z tego co pamiętam planowaliśmy sobie zrobić ogród warzywny, więc jeden i drugi od razu sobie postawmy.
i jak to się nam wybuduje, rozbudujemy sobie też dodatkowe domki dla tych sąsiadów. Dobra, to będziemy mieli ogarnięte. Myślę, że też przydałoby się nam coś do przerobu naszej pszenicy. Zawsze to pomoże nam przetrwać tą zimę. Dlatego sobie weźmy sobie rolnictwo, młyn. A ja nie budowałem tutaj młynu nigdzie. Chyba to było nie w tej wiosce. Dlatego dobra, zróbmy sobie tak, poszukajmy dogodnego miejsca. 100%. Tutaj zrobimy sobie pola tej pszenicy, więc myślę, że na skraju tutaj zrobimy sobie młyn. Dobra, młyn będzie tutaj nam się kręcił i do tego sobie zrobimy sobie piec chlebowy. Wiecie co, tak się tylko zastanawiam, czy zrobić sobie go tu? Nie, bardziej mnie tutaj kusi, żeby sobie zrobić gdzieś w centrum. Dobra, piec chlebowy blisko będzie miał do spichlerza. Jak tam w ogóle sytuacja na tym? No, do spichlerza będziemy musieli sobie dorzucić. Od razu 2 rodzinki sobie wrzućmy. Będziemy, jak dobrze rozumiem, musieli dobudować sobie jeszcze trochę miejsca na ten targ, chyba że gdzieś tutaj kojarzę, że już coś było. Dobra, tu jest, dobra, no to na razie, jak będą krzyczeć, o jeszcze tu jest miejsce, dobra, to na razie tego nie ruszam. I co? Aha, i do składu też chciałem dorzucić. Wrzućmy na razie, dobra, wrzućmy te 2 rodzinki, niech już będzie wszystko. Na razie będziemy mieli spokój, natomiast spichlerz też trzeba będzie sobie jeszcze jeden postawić. Spichlerz i jego może zrobimy sobie bardziej w tym rejonie. Tutaj przy kościele, dobra, możemy tak zrobić. I zrobimy sobie jeszcze skrócik od razu tutaj. Coś takiego, tylko czekajcie, pomyślałem, że to bardziej mi się uda zaokrąglić. O, dobra. I tutaj danina monarsza znów zwiększona. Ok, coś takiego. I uda nam się tutaj, ale kapliczki tu w zasadzie nie trzeba, mamy ten kościół. Ile tam do rozbudowy? W zasadzie wszystkie te niezbędne materiały mamy, więc możemy sobie już ten kościółek podnieść. Tak, żeby też już był piękny, murowany tutaj w żywcu. Dobra, na ten moment jest w porządku. Będziemy mieli w tym roku chleb, będziemy mieli docelowo tutaj 2 parcele z uprawą warzyw, 2 sady, więc na razie myślę, że z tym jedzeniem będzie w porządku. Wiecie co musimy pamiętać o wołach. Domawiać z każdym miesiącem tego nowego woła. Na ten moment mamy 12, tutaj muszę mieć naprawdę spory zapas tych zwierząt pociągowych. Ten dół na trupy trochę mi tutaj wadzi, więc nie wiem, czy sobie go niedługo nie przeniosę. Na razie mają jeszcze co robić, więc sobie to zostawiam. O, odkrywka już chyba. Jeszcze ktoś tutaj coś tam wydobywa. Zostawmy, ale za chwilkę to przeznaczymy do rozbudowy. Dobra. Myślę, że musimy sobie jeszcze zrobić tak. Dobudować sobie więcej pól uprawnych. Ale zanim co, to jeszcze zobaczmy sobie do naszej osady tutaj, bo będziemy potrzebować, no właśnie, 1 rodzinkę. O, chyba nam w ogóle rodzinka przybyła tutaj do kolonii, bo zrobiło się tutaj dobra,
to rozbudujcie się od razu już wszyscy. I co to? Mamy jeszcze chatę drwala w budowie. Desek jeszcze nie mamy, ale to już powinno ruszyć. I co musimy zrobić? Na pewno słupek do uwiązywania zwierząt. Albo po prostu ten słupek przeniesiemy sobie w takie bardziej przyjazne miejsce, na przykład tutaj. Składowisko mam nadzieję, że niedługo, ale potrzebujemy po prostu kogoś do składu, żeby tutaj się poprzenosił te rzeczy. Dobra, jedną rodzinkę sobie w takim razie wrzućmy tutaj do składu. Będzie w porządku, deski się pojawią, to za chwilkę zaczniemy wydobywać kamień. Pierwsze karawany, mam nadzieję, będziemy już tutaj puszczać. Dobra. I też zrobimy sobie tutaj skrót, bo tak myślałem, że po prostu nie będziemy musieli chodzić tutaj aż dookoła, tylko sobie tutaj zrobimy skrót, wybudujemy sobie most i puścimy już tutaj do żywca taki szybki węzeł transportowy. Ok. I wracając do żywca, wybudujemy sobie w takim razie to gospodarstwo. Wydaje mi się, że musimy się tutaj zainteresować i tych gospodarstw troszkę dorobić. Z tego względu, że tylko dwa zwierzęta pociągowe mogą być przypisane do jednego gospodarstwa. Tak, bo musimy to rozwinąć, żeby to nam się pojawiło. Dopiero wtedy będziemy w stanie obrabiać te pola uprawne. Natomiast teraz zróbmy sobie, może polecimy jeszcze w tą stronę, chociaż wiecie co, tu bym chyba zostawił jeszcze miejsce na te sady, dlatego zróbmy sobie to po tej stronie. Po tej stronie zrobimy sobie coś takiego. Tu mamy 0,4, to pociągnijmy sobie jeszcze kawałek. Troszkę za daleko. Dobra, mamy tam połóweczkę. I dobudujemy sobie jeszcze kilka pól. Dobra, połóweczka kolejna jest. 0,4, 0,5. Dobra. Trochę nam tu... Dobra, zrobimy jedną szósteczkę, żeby po prostu te pola były w miarę równe. Mamy 3. Zrobimy sobie 6, tak żeby kolejne 3 na przyszły rok już rosły z tą pszenicą. Coś tu się nie mogę wstrzelić. Dobra, no mamy tutaj połóweczkę, niech będzie. Jedno, jeszcze kawałek. Drugie. I trzecie i trzecie. Dobra. I w tym momencie musimy sobie zrobić jedne w ten sposób, czyli tu sobie zrobimy na pewno płodozmian i pszenica w środku. Tak. Płodozmian, pszenica w środku i tu również to samo. Dobra, będziemy mieli teraz 6 pól na pszenicę w tym roku. I tutaj płodozmian, to tak naprawdę to się zbierze, czyli na 3. rok dopiero robimy tą pszenicę na tych polach. Dobra. I wydaje mi się, że tutaj będziemy mieli już wszystko załatwione, jeśli chodzi o uprawę naszej pszenicy. Ja też tutaj nie chciałbym tego zbyt dużo, bo pszenicą chyba tutaj nie będę wywoził, aczkolwiek patrząc na żyzność też jest spora, ale głównie skupiam się w tym momencie na jęczmieniu.
Dobra, i tych jęczmieni też musimy sobie jeszcze tutaj dostawić. Dlatego weźmy sobie jęczmień. I gdzieś tu były te pola zielone. No właśnie, musimy się troszkę przenieść. Musimy się troszkę przenieść w te rejony, gdzie mamy najbardziej zieloną żyzność. Po tej stronie już tutaj niestety nic więcej nie ma. Dlatego chodźmy tutaj. Tu też jest klimatycznie, bo mamy te warzywka, więc też mamy pola. Możemy sobie tu spokojnie wygospodarować ten teren. O, dobra. Coś takiego. Postawimy sobie tutaj gospodarstwo. Jęczmień. Myślę, że jak sobie postawimy to gdzieś tutaj. Czekajcie. Może by nie było źle gdzieś w tym miejscu. Dobra, tak zróbmy. Sobie po prostu dociągniemy tutaj do końca. I jeszcze sobie zrobimy taki skrócik. Tutaj, gdyby ktoś potrzebował sobie przejść. O, dobra. I w tym momencie musimy zrobić ile? No przynajmniej 6 puls mieścić, tak żebyśmy mieli znowu po 3 jęczmień i nie chciałbym też wchodzić tutaj oczywiście tutaj w tą strefę dzikich zwierząt, dlatego sobie musimy zrobić, a tu mi się klei do... Dobra, zróbmy coś takiego. 0,3 to jest troszeczkę za mało. Szukamy tych połóweczek. Dobra, mamy połóweczkę pierwszą. Chodźmy tutaj. Połóweczka druga, ok. 0,6 to już troszkę, 0,4 albo 0,6 to trochę ciężko. Dobra, musimy zrobić tak. I dobrze by było jeszcze zrobić, ale ja wolę takie podłużne, bo jak będą latać z tymi zaciągami, to przynajmniej mam taką nadzieję. Chyba, że lepiej by było w ten sposób. Może tak, faktycznie. Może tak by było lepiej. Rozbierzmy na razie jeszcze te pola. Ale żyzność mi, mam nadzieję, nie spadła? Nie, jest ok. To może faktycznie sobie zmienimy to tak wzdłuż, bo teraz to już nie wiem, jak to tam jeżdżą te woły, ale no na wszelki wypadek może nawet łatwiej to wszystko będzie nam zorganizować. Czekajcie, tak sobie zrobimy. Strasznie się klei do tej drogi tutaj. No to, skoro tak chcą, to tak sobie zrobimy. I co? 0,3 to trochę słabo. Tu 0,4 jeszcze odrobina. 0,5, dobra. I w tym momencie sobie pociągniemy tak te pola. 0,5 jest w porządku. Tutaj 0,6 za dużo. Kolejna połóweczka. Jak to tutaj wygląda, to chyba jakoś tak. Połóweczka jest, dobra. Tak nie bardzo tutaj widać tych terenów zielonych, ale chyba coś takiego musimy sobie zrobić. I teraz 7 to jest za dużo.
Dobra, mamy kolejną półeczkę, to mam typu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze sobie zrobimy jedną szósteczkę. Tu. O, dobra. I mamy teraz 3 pola na to i 3 pola na to, także od razu płodozmian, jęczmień. Płodozmian tutaj również jęczmień i to samo na trzecim polu. A te kolejne sobie zrobimy w następnym, czyli w trzecim roku. Dobra. To i to samo tutaj, tutaj. Gospodarstwo tu już mamy, więc dziś od razu zróbmy upgrade. W ogóle wszędzie zróbmy ten upgrade, żebyśmy sobie już zrobili po prostu masówkę. Dobra. Nasze stajnie tutaj się zapełniają. Nowy wół. Mamy ile? 12 zaprzęgów. Co tutaj? Jedzenia na 1 miesiąc. Okej, no zobaczymy co z tego wyniknie. Okej, no jesteśmy tutaj niejako przygotowani do tego. Chciałbym jeszcze kilka pól znaleźć na ten jęczmień, ale to zobaczmy jak podziała nam ten rok. Trochę traktuję to eksperymentalnie, bo nie wiem na co mogę liczyć. Dobra, niech się to wybuduje, zobaczymy jak kolonia. Tutaj mamy już kolejne rodzinki, zapasy się robią, jedzenia już na 9. Coś ta chata drwala im słabo idzie z tą budową, ale to jeszcze mają chwilkę czasu. I dobudujmy sobie w takim razie jeszcze kilka tych parceli, tak żebyśmy sobie tutaj zrobili ten klimacik za daleko. Ok, coś takiego sobie zrobimy. Fajnie, tak dookoła jeziorka będziemy budować i postawmy, bo już chyba mamy na tyle, mamy 5 desek, co prawda zbyt dużo ich nie ma, ale powinno wystarczyć, żebyśmy obóz kamieniarzy pierwszy sobie postawili. Dobra, zróbmy go sobie w tym miejscu, tu sobie jeszcze zrobimy taki skrócik do składu. Okej. Dobra, i co? Będziemy potrzebować jeszcze kogoś do spichlerza. Dobra, wrzućmy jedną rodzinkę do spichlerza. To się nam działa i co jeszcze byśmy chcieli zrobić? Jedną rodzinkę właśnie tutaj. Nie wyznaczam mu terenu, niech po prostu wycina wszystko tutaj jak leci. To chyba w porządku. Wybuduje nam się obóz kamieniarzy. To co najmniej 2 będę chciał zrobić. Aha, mamy już punkcik nierozdany. I teraz ja myślę, że pójdziemy sobie w to górnictwo głębinowe. Przede wszystkim, bo tutaj głównym celem jest nasze złoże kamienia. Zobaczymy, bo w zasadzie nie wiem, czy to też będzie działać na kamieniołom, ale fajnie by było. Wtedy mielibyśmy już nieograniczoną ilość tego kamienia tutaj w tej kolonii, a na tym nam najbardziej zależy. Ok, czyli tak, tutaj jest przydzielona rodzinka, w tartaku wszystko jest, kilka domów się jeszcze buduje, więc miejsca na kolejne rodziny będzie. Obóz kamieniarzy w trakcie budowy. To myślę, że na razie jesteśmy tutaj ogarnięci. Mamy wrzesień, czyli zaczęły się żniwa. I co? Musimy jeszcze sobie przydzielić rodzinkę tutaj. No dobra, weźmy na razie 4. Czy możemy już kolejnego woła zamówić, czy jeszcze jest za wcześnie? Jeszcze jest za wcześnie, 10 dni potrzebujemy. Zobaczymy jak sobie tu będą radzić po prostu z tymi żniwami. No na szczęście
Aha, kilka może jeszcze tutaj. Dobra. No i co, mając już w zasadzie wszędzie te pługi, na ten moment co będziemy potrzebować? Mamy 13 wołów, każdy po 2, czyli 2, 4, 6, 8, 10 wołów, plus tutaj na 12 wołów i jeden na wioskę. No dobra, na razie no nie ma wyjścia, dopóki ich więcej tutaj nie będzie, to przepiszmy sobie te zwierzęta po prostu typowo do gospodarstw. Zobaczymy, jak to nam wszystko będzie działać. O, tu mamy jedno gospodarstwo bez niczego. To zróbmy sobie tak, że 4, tą przerzucimy tutaj i również dopiszemy sobie te woły. Dobra. Szkoda, że w takiej rozpisce tutaj zwierząt gospodarskich nie mamy jeszcze informacji na temat, gdzie są przypisane te nasze zwierzęta. Na pewno by to ułatwiło jakąś kontrolę tutaj nad zarządzaniem tymi zwierzętami właśnie naszymi gospodarskimi. Patrzcie, jak wszyscy tu latają po tych polach, zwożą. Nie no, to myślę, że jeśli chodzi o taką produkcję typowo, o kurde, patrzcie, ile tu tego się nabrało, 580 jęczmienia, bajka. Dobra, tylko ja będę musiał jakieś wybrać tutaj rzeczy z Legnicy, których mamy naprawdę sporo, żeby już zacząć sobie handlować, bo jabłek już tutaj w zasadzie nie potrzebujemy, ale jak dobrze pamiętam, Legnica bogata w sól, tak jest, i tą sól wysyłamy jako nasz tutaj, chociaż dachówki może, a nie, dachówek nie ma też zbyt dużo, na razie sól. Gdzie ta sól nam się tutaj podziała? Ok, czyli wywozimy sól, bierzemy jęczmień z żywca i to samo robimy w Świnoujściu. Mamy tutaj stację. Proszę mi w żywcu przywozić jęczmień, ale wysyłać dużo jabłek. Myślę, że te sztaby żelaza, nie? Sztaby żelaza to jest akurat bogato w Świnoujściu. Kurde, ale patrzcie, może też byśmy tutaj zrobili, tylko chyba już nie pójdziemy. To górnictwo głębinowe. Trochę szkoda, bo to żelazo tutaj byłoby takim dobrem, też niekończącym się dobrem, pozwalającym nam na wymianę handlową między miastami. Pytanie, czy my jesteśmy w stanie to zrobić? Potrzebujemy 3 parcele na 10 poziom. No to w zasadzie, jeżeli mamy taką możliwość, a niestety takiej możliwości na razie tutaj nie widzę. O nie, jest tutaj możliwość. Raz, dwa. Warsztat uczarski się nie da podnieść. No, szkoda. Czekajcie, czy tak to mogę zrobić? Kurde. No musimy poczekać. Dwa się nam robią. Tu są jedynki. Jest, dobra. Mamy 3 poziom. Także rozbudujemy sobie te 3 domy. To też wskoczy nam punkcik, ale wydaje mi się, że więcej tych punkcików już nie będzie. Aczkolwiek no mogę się mylić. Jakby był jeszcze jeden, to by było świetnie. Zrobilibyśmy sobie to górnictwo głębinowe. Na razie sobie usuńmy te 2 rodzinki stąd. Tu jest 28 nieprzypisanych rodzin. No to powiem wam, jest tutaj siła robocza bardzo, bardzo mocna na wysokim poziomie. Ale ja nie mam, no właśnie, naszą posiadłość. Nasza posiadłość niestety nie możemy zrobić, nie mamy kamienia. No właśnie, już niedługo kolonia nam będzie rozwozić. A propos kolonii, obóz już jest, potrzebujemy tylko jedną rodzinkę. To jest żywiec, więc za chwilkę. No i oczywiście październik, zbiory to musi lać, standardowo.
opału na 7 miesięcy, więc na razie... Aha, ale tu mamy rodzinki. Do tego. Dwóch do obozu kamieniarzy. A my jeszcze potrzebujemy wbić sobie jednego perka, potrzebujemy 2 parcele do drugiego poziomu. Jeżeli tak będzie, taka możliwość, to sobie to zrobimy. Tutaj weźmy, powiększymy tą przestrzeń. Potrzebujemy dostęp do wody, oczywiście, o którym wiecznie zapominam. Dobra, no coś takiego, no to by się nam i tak nie wybudowało. Najbliżej zróbmy sobie to tutaj. Kurde, szkoda, że tu przy jeziorku się nie da nigdzie tego zrobić. Dobra. Wjedziemy sobie. Dobra, z tej strony sobie cykniemy. Rozbudujemy to też do tej głębokiej studni, więc ta jedna powinna tu wystarczyć. Bo niestety drugiej takiej żyły wody w okolicy już nie mamy. Tutaj gdzieś leci sobie w lesie. Tutaj, no właśnie. Ewentualnie gdzieś tutaj, może przy tych... Ale dobra, na razie ta jedna wystarczy. No i cóż, kamień się będzie zbierał, woda się zrobi. Co będziemy potrzebować jeszcze? Kościółek, no jak to kościółek? Oczywiście, że tak. Jeszcze mamy za mało zasobów, potrzebujemy sobie dozbierać desek. Deski się robią, więc chwilkę trzeba poczekać i zaraz wszystko będzie. Ok, wodę będziemy, kościół mieć i ubrania na targu. Garbarni jeszcze nie mam, więc sobie ją postawmy. I będziemy mieli wszystko, żeby ulepszyć to do 3. poziomu. Garbarnię sobie zrobimy po prostu gdzieś tutaj też pod lasem przy tym tartaku. Więc będziemy sobie mogli to ulepszyć. Postawimy sobie jeszcze kilka wolnych domków. Zróbmy sobie je może od tej strony. Nie wiem, czy tu się uda. O, może w ten sposób. 2 tak. No i będziemy mieli od początku, od wejścia do wioski dookoła tutaj domki. Jeden jeszcze sobie postawimy z tej strony. Zobaczę, może będzie tak, że już po prostu nam wystarczy, że może nam już wystarczy tych domów. Ja tutaj zbyt dużo ich nie chcę. Raczej stawiam na taką małą kolonię uzupełniającą właśnie zapasy na reszcie miasta. Żywiec. Jak to tutaj wygląda? Jedzenia jest fajnie, opału natomiast zaczyna brakować. A opału zaczyna brakować, bo nikt u nas tutaj nie pracuje. Aha, ale jak to leci? Ok, tutaj ładnie pracują na polu. Tu jadą ręcznie, ale czemu ręcznie? Aha, bo jedna rodzinka chyba, znaczy rodzinka, jedno gospodarstwo chyba nie miało... czekajcie. Wydawało mi się, że wszędzie robiłem. A może jak brakuje wołów pociągowych, to po prostu ci luźni robią ręcznie. Albo jeszcze jest jedno, że tutaj. Nie, tutaj też. O, fajnie. No i właśnie o to chodzi. Jak są pola długie, a wąskie, to te woły chyba najlepiej się sprawdzają, bo po prostu lecą sobie po długości, nie tracą czasu na jakieś obracanie i tak dalej, tylko sobie z tym polem lecą, ale nie ma znaczenia. Widzę, czy jest tak w poprzek, czy po długości postawione pole. Zawsze ten wół leci sobie tą dłuższą stroną. Ok. Dobra, to po prostu potrzebujemy, żeby wszystkie pola były obrabiane tymi wołami, potrzebujemy więcej gospodarstw, więcej tych zwierząt pociągowych, domówmy sobie przy okazji, i więcej po prostu gospodarstw, które będą miały mniej rodzin, tak jakby, nie? W sobie, więc one będą już tylko obrabiać te pola tymi wołami. No ale fajnie to będzie wyglądać, jak będą sobie tak działać w ten sposób. Na pewno też więcej zrobią
Przynajmniej taką mam nadzieję. Ale nie zmienia to faktu, słuchajcie, że no ponad 600 jęczmienia mamy, więc no super, blisko mojego celu, bo moim celem to jest tak mieć 1000 jęczmienia przy każdym zbiorze. To już będzie takie satysfakcjonujące dla mnie. Więc do tego lecimy, ciśniemy tak, żeby to właśnie w ten sposób wyglądało. Dobra, w tym Świnoujściu chciałbym zobaczyć właśnie, czy to już się rozbudowało, czy jeszcze nie. Nie, jeden, drugi. Jeden się już chyba wybudował, jeszcze dwa są w budowie. Ok, zapasy się narobiły tutaj na 6 miesięcy. Tutaj opał na 7, więc jest ok. Legienica jedzenia na 7, opał na 3, więc to co potrzebujemy, chatę drwala i niech sobie zbiera z tych rejonów. Czekajcie, tu jest obóz. Tak, jedna chata i druga chata. Coś już z tym opałem, z opałem idzie kiepsko, wy sobie idźcie tutaj dalej. Ja też muszę się, wiecie co, wziąć, postawić po prostu tych leśników. Mnóstwo leśników. I wziąć po prostu, obsadzić ten teren tutaj na maksa. Więc myślę, że jak będę miał chwilę czasu, to po prostu tak zrobimy. Postawimy sobie dużo tych chat leśnika i niech tam obsadzają, bo nie chciałbym się wyciąć na tyle wszystkich tych lasów, żeby mieć tutaj problem. No ale musicie przyznać, a najlepiej to w komentarzu dajcie znać, no jak wam się podoba Legnica jesienią. Uważam, że te sady na obrzeżach miasta otaczają pięknie nasze centrum. No wygląda to naprawdę znakomicie. Zostawcie łapkę w górę, jak wam się podoba. Kto woli, to zostawcie komentarz, jak wy to widzicie. Czy fajna ta Legnica, czy coś można tu jeszcze ulepszyć, dodać, oczywiście rozbudować, bo też na pewno na tym się skupimy. Jeśli chodzi o nasze rodzinki, to też tych rodzinek mamy już 160, więc tak naprawdę już niedługo dobijemy do 200 rodzin, czyli tyle, ile chciałbym mieć na takim mieście. Więc cieszę się bardzo, że zmierzamy do tego głównego celu, którym był właśnie tak wysoki próg naszych rodzin. Ale co mamy? Brak rozrywki. Dużo im tutaj daje, przez co aprobatę mamy niską, bo po prostu nie mamy piwka. Nie mamy piwka, natomiast już no jęczmień jest, słód się robi. Myślę, że w takim razie byśmy potrzebowali zrobić sobie z jednej z takich chatek dodatkowy browar. Zrobimy sobie dodatkowy browar. Tylko czekajcie, czy mamy tu gdzieś miejsce? Tutaj nie. Dobra, o może tutaj tak na rogu. Będzie fajnie. Browarek na rogu. Ok, wypełnimy trochę tą przestrzeń. I tym samym też zwiększymy trochę przerób tego słodu. No jęczmień jest, natomiast ta słodownia powinna sobie tu spokojnie z tym radzić. Gorzej z przerobem właśnie na piwka. Ale to jak dojdzie jeszcze jeden browar w mieście, to będzie wszystko w porządku. Dobra, opał się powinien już tam nam uzupełniać w Świnoujściu. No tutaj to jest wszystko tak poukładane, że na razie nie musimy tutaj nic ingerować. I żywiec. Żywiec zobaczymy, jak na koniec jesieni, czy uda się to wszystko obsadzić w taki sposób, jak bym chciał. To znaczy wszystkie te pola, które powinny być obsadzone.
Ale co? Nie mamy opału, znaczy nie mamy. Kończy nam się ten opał, więc sobie dorzućmy. Musimy sobie wycofać jakąś rodzinkę, a właśnie z odkrywki, bo tutaj już nie ma nic się nie dzieje. Rozbierzmy sobie też, tak, rozbierz, dobra. I jedną, a wrzućmy może dwóch do chaty Drwala i niech on sobie też tutaj gdzieś wycina. W porządku. Desek mamy sporo, kłód mamy. Czyli ten żywiec już tutaj te nasze kamienie ma. Aha, bo chyba mieliśmy tutaj część, chociaż już teraz to już nie wiem. Aha, bo tutaj było trochę kamieni, my chyba wyzbieraliśmy je na początku, tak jak tego żelaza. Czy jesteśmy w stanie postawić naszą posiadłość? Administracja, posiadłość. Dobra, nie jesteśmy w stanie, więc taką posiadłość chciałbym właśnie spróbować zrobić gdzieś tutaj, tak naprawdę blisko wejścia. Tylko czekajcie, bo tu jeszcze były pola uprawne. No właśnie. Tu mamy pola uprawne. Poziom osoby wzrósł w Świnoujściu. Bardzo mnie to cieszy. Zrobimy sobie coś takiego. Tak. Postawimy sobie tą wieżę garnizonową. Czekajcie, może jeszcze nie. Mury i bramy. Czy jesteśmy w stanie to zrobić? Czekajcie, czatownia, bo chciałbym tu zrobić po prostu brak dostępu do drogi. Nie, to pewnie się to nam nie uda, chociaż no byłoby fajnie, tak bym to chciał właśnie ogarnąć, dobra. Okej. Niech się to wybuduje, a później sobie rozbudujemy, bo to przejście mnie tutaj bardzo intryguje, jak to wyjdzie, czy taką bramę jesteśmy w stanie w ogóle tutaj zrobić. No będziemy kombinować, zobaczymy jak to finalnie nam się ułoży. Opał, dobra, opał się będzie zbierał. No nic, zobaczymy jak te pola, na razie ich tutaj nie sprawdzam, daję im szansę, sprawdzimy ich na koniec jesieni. Także w porządku. Ok, chodźmy do naszej kolonii. Chciałbym tutaj już uruchomić ten nasz transport kamienia. Ok, no wszystko tutaj śmiga, natomiast nie śmigają nasze tartaki. Dlatego musimy sobie tak, musimy sobie ulepszyć. Tak, to weźmiemy do małej stajni i weźmiemy sobie jeszcze, postawimy jeden słupek. Taki słupek sobie zrobimy, czekajcie, bo znowu nie wiem gdzie on stoi, dobra, jest tutaj, po drugiej stronie sobie go weźmiemy, o, domówimy sobie, będziemy mieli 4 woły, te nasze zaprzęgi, to też łatwiej będzie nam zorganizować pracę. Dobra. Miejsca mam 5, jeszcze jest w budowie. Dobra. To postawmy sobie też w międzyczasie naszą stację karawan. Ją sobie zrobimy tutaj, żeby też daleko nie było, ale zrobimy sobie 3 takie stacje.
Zrobimy sobie 3 takie stacje z tego względu, żeby do każdego z miast mieć możliwość wysyłania. I ja tutaj nie będę tego robił z tamtych miast, po prostu chciałbym z kolonii ustawiać sobie, co ma wyjeżdżać i co ma tutaj w zamian przyjeżdżać. Także tutaj zrobimy sobie takie centrum dowodzenia, a korzystając jeszcze z okazji, połączymy sobie to z żywcem. Tutaj desek jest sporo, więc zobaczymy, czy w ogóle uda nam się coś takiego zorganizować. Chciałbym puścić to tutaj, czyli tak, żeby nasze karawany jechały sobie po tej drodze i tutaj przez las odbijały sobie te karawany w ten sposób. Czekajcie, coś takiego. Tutaj przy tej po prostu dzikiej zwierzynie. Czekajcie. O. Coś takiego sobie polecimy. No, przez las to tutaj już raczej za dużo nie będzie widać. I tu się po prostu przyłączymy w tym momencie i zrobimy sobie to z tego rejonu. Tutaj też. Tak. I gdzie mieliśmy tą drogę naszą? Patrzcie, tu chyba, o jest tutaj. Dobra, czyli nasz pierwszy most. Już nie pomost, jest zbudowany. No i fajnie, mamy połączenie w takim razie z naszym miastem. Myślę, że te karawany fajnie, żeby sobie tutaj miały połączenie, będą sobie śmigać na skróty. Natomiast musimy pamiętać, żeby ten most również zabezpieczyć, żebyśmy tutaj nie mieli niespodzianek. Na razie przetestujemy to, jak będzie to wyglądać w tym miejscu, ale docelowo też i tamten chciałbym zrobić. Nawet fajnie, bo tak naprawdę podczas ataku, gdyby tutaj ci rozbójnicy faktycznie do nas szli, to ustawimy sobie na przykład łuczników na takim pomoście tutaj i oni, myślę, spokojnie sięgną ich na drugi brzeg. W porządku. Żywiec, kończą się zapasy opału. Może trochę za daleko ich wygoniłem, dlatego zróbmy na razie tutaj w trybie przyspieszonym i dorzućmy sobie, ale w żywcu nie mamy żadnej rodzinki. Wszystkie te domy, to się tak szybko przez tą aprobatę zapełniają te domy, że ciężko cokolwiek zrobić. Dobra, ale to zajmiemy się już w następnym odcinku. W następnym odcinku też sprawdzimy sobie, jak poszło naszym rolnikom, czy udało się obsiać wszystkie te pola. Widzę, że jęczmień powoli jest wywożony, także założenie się realizuje, takie jak chciałem, żeby tu po prostu była nasza dolina rolnicza, która będzie uzupełniać pozostałe miasta właśnie w ten nasz jęczmień, najbardziej pożądany we wszystkich tutaj miastach, a najtrudniej z dostępnością. Pięknie kościółek kamienny już wybudowany, w centrum tak naprawdę miasta, tutaj w Żywcu będzie się znajdował. To dzisiaj z tego pięknego miasteczka, z tej pięknej rolniczej doliny Was żegnam. Oczywiście mile widziane łapki, subskrypcje, komentarze. Dziękuję za wszystkie aktywności do tej pory. Tymczasem życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i trzymajcie się. Cześć!